Con este filtro ahora debemos de hacer los sonidos de los animalitos. Ve, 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 ve. Ay, no pasamos lo ve. Ve, ve. Ahí está. Ve, ve. Ahí está. Otra oveja. Ve, ve. No, ve tú. Ve, ve. Ve. Estos filtros con vos los odio. Ve. Espera. Ve. ¿Por qué sale un pato? Ve. Ahí está. Ahora sí el pato. Cuac, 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 cuac.